Shvngbe svng pàmvrà dèni rá tiqkvt pvlàcè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 1 ciq kèní 6 ciq vdùng taqkèní íe. 12 pè dvzv́r bǿà we Yesuí koqcv́n 12 pè svng dvkø̀mvtnà nø cáng shvngbe kaq dv́ngkelv́m gø, záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbānlv́m gø, jórnònggùn nvng vmíng vkv́ng angmaq svng zíòe. Gvray móngdàn mvshǿr dvshvnglv́m dvpvt nvng zarì dvbānlv́m dvpvt angí angmaq svng dvzv́r bǿà. Angí angmaq svng namaq èdìv́mnøng dvgvp dvrv̀ng gø, tòngzv̀n gø, v́mlv́m nvng gv̀msùng gø mèlv́ngnøngni, belaq gø vní dùng mèlvngshìnøngni, kachø̀m svng ègòngv́mnøng we mvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte wechø̀m taq v́ldv̀ng èwànøng. Namaq svng mvnà toqvtnøng nìnø mvrìng welòng kèní èbúng daqnøng kvt angmaq svng vchaq we shvkse wáshìlv́m dvpvt namaq hí taq vyin we dvtø̀nà chaqshì ránøng a lòe. Wekvt angmaq dìá mì nø rvwá vrv̀m taq dvbùshv̀ng mòngkà dvsha ngò sórí kayv́ng màyv́ngø zarì dvbānòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt gvray mòngzvròng vtoshì leq lunnøng.